¿Sabe que mientras Álvaro abría la reunión As Alvaro was opening up the service, y decía que nos paráramos, it was telling us to stand up, to stand firm. justamente en la mañana conversando con mi hija Marisa, This morning, speaking with my daughter Marisa, le compartía eso mismo que yo sentía I was sharing that same sense with her that I was feeling, leyendo la historia de David, reading the story of David, cómo David pecó how David sinned, tremendamente delante de Dios, how he ¿verdad? sinned gravely before God. No solo adulteró, Not only did he commit adultery, sino que mató but he also killed al esposo de Betsabé. to the husband who went out to war. Y Dios mató a su hijo. And God killed his son. Pero lo que podía ver es que What I was able to see, mientras however, su hijo estaba enfermo, while her son was sick, David se while his son postró was sick, David lay down. y allí estuvo todo el tiempo And he was there the whole time, postrado. bowed down, lay down. Y la palabra dice que cuando ya su hijo murió, él se dio cuenta que su hijo había muerto, The word says that when his son passed away and he dice, realized, se paró. he says that he stood up. Y eso me acordaba justamente lo que estábamos hablando, lo que Álvaro decía, ¿verdad? And that reminds Tenemos me que exactly pararnos, tenemos what- que levantarnos, What I was saying, we need to tenemos stand que firm. empezar a estar de pie delante de Dios. We need to be standing before God. Porque quien no tiene problemas, quien no Because- tiene tribulaciones, angustias, Who doesn't have problems or tribulations or anguishes, trials? pero tenemos que pararnos, But we need to stand, porque eso es lo que Dios espera de nosotros, because ¿verdad? that's what God expects from us. Pero bueno, no es de eso de lo que iba a predicar, simplemente que me vino a la mente That's- mientras Álvaro daba esa palabra. That's not what I was going to preach about. That's just something that came to Quería mind as Alvaro compartírselos. was preaching, was sharing, and something that I wanted to share with you. ¿Cómo han estado con los ayunos? How have you been with the fastings? Hoy es mi día séptimo Today is my 7th day, y sé que el Señor nos va a responder and I know that the Lord will todas answer las preguntas que le tenemos delante. all of the questions that we have before Amén. Him. Amen. Y en esta tarde quiero hacer algo que no he hecho hasta ahora. Today I wanted to do something that I Creo haven't que done nunca until lo he now. dado. I don't think I've ever shared this. Algunos hermanos conocen Some brothers mi may know testimonio a las personas my testimony, because diferente, pero nunca I've lo he shared it hecho to different people, desde adelante. but I've never done it from the front. Y hoy el Señor me ha estado inquietando hace tiempo Today the Lord has been placing que that preparara mi testimonio, burden in my heart to prepare my o mejor testimony, dicho, mi llamado. or better yet, to prepare my calling. No mi testimonio, sino mi llamado. Not my testimony, but my calling. Les voy a pedir que hablen sus Biblias en Juan I'm going to ask you to open your Bibles in John 21, John el 21, último capítulo the last del libro chapter de in John. Juan. Vamos a leer ahí una porción de la palabra. We're going to read a portion there of the Word. ¿Lo tienen? Do you have it? Cuando hubieron comido, Jesús dijo a Simón Pedro: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas más que esto? Le respondió: sí, Señor, tú sabes que te amo. Y él le dijo: apacienta mis corderos. In verse 15 it says, So when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonah, do you love me more than these? He said to him, Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, Feed my lambs. Volvió a decirle la segunda vez: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas? Pedro le respondió: sí, Señor, tú sabes que te amo. Le dijo: pastorea mis ovejas. And then he said to him a second time, Simon, son of Jonah, do you love me? He said to him, Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, Tend my sheep. Le dijo la tercera vez: Simón, hijo de Jonás, ¿me amas? Pedro se entristeció de que le dijese por tercera vez: ¿me amas? Y le respondió: Señor, tú lo sabes todo, tú sabes que te amo. Jesús le dijo: apacienta mis ovejas. He said to him
the third time, Simon, son of Jonah, do you love me? Peter was grieved because he said to him a third time, do you love me? And he said to him, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said to him, feed my sheep. Ayúdeme a orar en esta tarde. Padre bendito, estamos delante de tu presencia, Señor. Tu Father, Lord presencia Jesus, santa, we're before your presence, your tu holy presencia presence, divina. your divine presence. Te pedimos en esta hora, oh Dios, que tu presencia esté en cada uno de nosotros. Father God, we ask that your presence be with each one of us. Señor, que tu Espíritu Santo Lord, may your Holy nos guíe Spirit guide us. a hablar la palabra como conviene, Speak the word as is para que ella cumpla el right, propósito por el cual tú la envías. to fulfill the purpose for which you send it. Señor, guíanos Lord, guide us. en el nombre de In Jesús. Jesus' name, Amén. Amen, Y Lord amén. Pueden tomar asiento, hermanos. you may be seated, brethren. No voy a compartirle todo mi llamado porque si no tenemos vigilia. I'm not going to share the whole calling because otherwise we're going to be here for a vigil. Quisiera hacerle un poquito de historia de cómo llegué al Señor, ¿verdad? But just to share a bit of story to you of how I came to the Lord. Yo le doy gracias a Dios I thank God siempre. always En 23 años que vamos a cumplir de ministerio, for the 23 years that we will have in our ministry. hemos ministrado infinidades de We've personas, ministered an infinite amount of people, tal vez miles. perhaps thousands. Y sabe algo que bien común he encontrado And something very common that I have found en los problemas en la familia, is problems in the families, niños siendo abusados children being abused, físicamente, verbalmente, physical, verbally, y realmente uno se entristece and one truly feels saddened. porque niños han sido abusados por sus padres, por sus tíos, por sus primos. Children have been abused by their parents, uncles, aunties. Y yo siempre le he dado gracias a Dios porque nací en una familia hermosa. And I always thank God because I was born into a lovely family. Éramos 10 en mi casa, There were 10 in my home, 5 mujeres y 5 varones. 5 girls and 5 boys. Mi papá, mi abuelo, My dad, my mis dos tíos grandfather, y mi hermano. my uncle and my brother. Y la verdad es que puedo darle gracias a Dios todos los días por ello porque And truly I thank God every day for mi it papá nos enseñó valores morales, because my father taught us great values, aunque sin religión. even though it was without En mi religion. casa no se practicaba la religión. In my home we didn't practice Se religion. creía en Dios, creíamos en Dios. We believed in God, Pero mi papá no creía en los hombres, no creía en los but my father didn't believe in men. curas ni nada de He eso, didn't ¿no? believe in priests or anything like Él that. siempre decía, yo creo que hay un Dios, He always said, I believe there is a God, pero no es lo que los hombres hacen. but it's not what men do. Pero yo, a pesar de haber crecido en una familia que no había mucha religión, And no it's- había nada de religión, In spite of being born in a family that was Siempre barely busqué a any Dios. religion, I always tended to seek God. yo creo en la predestinación, creo que Dios nos aparta. I believe in ¿Verdad? predestination. I believe that God has set us apart. Yo tenía una búsqueda de Dios. And I had a search for Iba a la God. iglesia católica, iba sola, I went to the Catholic Church. a I la went by misa. myself. I went to myself but to the Mass. pero yo no me sentía, yo sentía que esa no era la verdad de Dios. But I didn't feel like that was truly the truth or the right of God. Escuché a los testigos de Jehová, escuché a los mormones, I heard the Jehovah's Witness. I heard the Mormons. pero realmente entendía que nada de eso, ahí Dios no estaba. But I managed to feel like God wasn't really in any of that. Cuando mi hermana y mi cuñado se vinieron a Australia, When my sister and brother-in-law, when they came to Australia, mi cuñado me dejó la Biblia de su mamá, que era bautista. my brother-in-law left behind his mum's Bible. She was Y a ahí aún Baptist. comenzó más mi búsqueda. And there my search began even more. Quería saber más, I wanted to know more. aunque no entendía la Biblia, ¿verdad? And even though I didn't Por understand the mucho que la Bible, leía, no la entendía. no matter how much I read it, I didn't understand it. Pero sentía que había una verdad y What? que no era la que yo conocía. I felt though that there was a truth in it, not the truth that I knew before. Cuando llegué aquí a Australia When I came here to Australia en el año 87, in 1987, mi cuñado, sabiendo de mi búsqueda, me llevó a una iglesia católica. my brother-in-law, knowing that I had searched for this, he took me to a Catholic church.
Pero no era eso tampoco lo que yo buscaba. But that wasn't what I was searching for either. Así que mi cuñado se acordó que tenía un amigo o un conocido My brother-in-law remembered that he had a friend or somebody he knew que iba a una iglesia llamada protestante. who went to a church, a Protestant church. Así que me contactó con ellos. So he put me in touch with them, Era en el año 1989 and it was in 1989. y fui con ellos a la iglesia la primera vez. And I remember going to church with them for the first time. Era un miércoles, era día de oración, It was a Wednesday, it was a prayer meeting. pero no era como acá que somos 5. But it La wasn't, iglesia estaba repleta. it's not like here where we only have 5. The church was full that day. Ni bien entro, I enter, siento que alguien tocaba el keyboard I felt somebody play the keyboard, y empezó a alabar con el Espíritu de Dios. and they began to worship with the Spirit of God. Yo sentí un impacto tan grande en mi corazón, hermanos, I felt a tremendous impact in my heart que me parecía que estaba flotando. that I felt as if I was floating. Y sabe que hasta ahora yo siento esa alabanza y me impacta. And me until impacta. today, I hear that same worship song and it still impacts Sentí me. tan fuerte la presencia de Dios. To feel the presence of God so strongly, El 25 de junio de 1989, de ese mismo año, on the 25th of June of 1989, that same year, la iglesia nuestra era semi-bautista, no era bautista del todo, era our church at the time was semi-bautista. sort of Baptist, wasn't fully Baptist, Pero but it still had el somewhat Baptist. Espíritu Santo no lo dejaban fluir. However, they didn't quite allow the Holy Spirit to flow. Un domingo, el 25 de junio, llegó un predicador de Queensland On Sunday, the 25th of June, I remember there was a preacher from Queensland there. que increíblemente era pentecostal. Incredibly enough, he was Pentecostal. Y ese día entregué mi vida a Cristo. That day, I gave my life to Christ. Le digo que no paré de llorar, creo que lloré toda la semana. I tell you, I didn't stop El crying. domingo nadie me podía parar. The whole week I was crying. The following Sunday, I was still crying. Nobody could stop me. Sabe que yo perdí a mi papá a los 16 años I remember losing my father at 16 years of age, y me conmocionó demasiado. and it was something very emotional to me. Y desde ese día yo no había podido llorar And from that day, I wasn't able to cry. y caí en una profunda depresión hasta los 44 años. And I fell into depression until the 44 years of age. Pero parece que Dios ese día rompió el dique de tanta cosa que había dentro de mí, de falta de perdón a Dios. But it was almost as if that Porque day God yo le broke. decía, ¿por qué Dios? ¿Por qué te llevaste a mi papá? He broke within me all that I had built up against God, that resentment to God, because I would ask him, God, why did you take my dad away? Pero el Señor limpia, But the Lord Señor cleanses. nos ayuda en nuestras debilidades. The Lord helps us in our weaknesses. Pero lo más increíble de mi conversión But the most incredible thing of my conversion to fue que Christ yo desde los 16 años was that from the 16 years of hasta los age 44 que vine a Cristo, until the 44 years of age that I came to yo Christ, fumaba I used to smoke, y bastante. and I used to smoke a lot. Ese domingo que acepté a Cristo, That Sunday that I accepted Christ, al otro día me levanté a la mañana y yo tomaba un café. the following morning I woke up and I Y always had a coffee. los que fumaron saben que enseguida con el café el cigarro. And those have smoked in the past, you know that after a coffee you Estaba tend to go for a sentada en la smoke. mesa de mi cocina I was sitting down at the table at home in the y kitchen, siento una voz, and I pero hear nítida en mi oído. an audible voice in my ear ¿Qué estás haciendo? that says to me, "What are you doing?" Llegué a temblar. And I even shook. Usted sabe que cuando uno recién llega a Cristo, You know that when you first come no to sabe mucho Christ, lo que está haciendo you o lo don't, que pasó en él. you en don't uno. know too much of what you're doing or what you've gone through. No sabe que el Espíritu Santo viene a morar en nosotros, We don't know that the Holy Spirit then comes to dwell in us, que se instala y no se mueve más. that He sits in and doesn't move. Pero no titubeé. ¿Por qué apagué el cigarro? Creo que mi conciencia sabía que era Dios hablándome, ¿sí? And I think my conscience knew that it was God speaking to me, and I put away the cigarette. Pasó la mañana, después que comimos, bueno, siempre tomaba un café The morning went by. y volví a after prender el cigarro. I had another coffee, and again another cigarette. Y nuevamente la misma voz, ¿qué estás haciendo?
And again, I heard the same voice saying, "What are you doing?" Comprendí que era Dios hablándome. I understood that it was God speaking to me. Ese día agarré la cajetilla de cigarro, el encendedor. That day, I remember grabbing the box of cigarettes and the lighter, Dije, no hay más cigarros para mí. and I said, "No more for me." Y hasta el día de hoy, And until today, 30 años, jamás nunca he tocado un cigarro. never again have I touched a cigarette. Realmente pasaron muchos sucesos en Truly, nuestra vida, many events have gone through in my life, pero lo más, si se puede decir cómico, and if I could say the most funny fue que thing ya llevaba 2 semanas sin fumar was that I was there now 2 weeks without having a smoke, y mi esposo tenía aversión al cigarro, and my husband didn't like to porque nunca él fumó. because he was never into that. Claro, yo lo tendría ahogado Of course, surely con el humo. I would have had him choking with all the smoke. Y le digo a mi esposo, ¿cuándo vas a ir a la iglesia? And I told him, "When are you going to go to Y church?" mi esposo vio el cielo abierto. And my husband, he saw the heavens open. Dijo, cuando vos dejes el cigarro, yo voy a la iglesia. And he said to me, "When you stop smoking, I'm going to go to Dije, esta es church." la mía, anda vestite porque hace 2 semanas que dejé el cigarro y no te diste cuenta. And I said to him, "Good, because it's been 2 weeks now since I've stopped smoking and you haven't realized. Now go get ready, we're going to church." En mi país hay un dicho que dice, el pescado por la boca muere. In my country, there's a saying that a fish dies by its mouth. Y así fue que él llegó a la iglesia. And that's how it was, that he came to church. Su testimonio lo ha contado varias veces y era bien cómico, He shared his testimony and it was very porque funny peleaba con el Señor. because he would fight with the No Lord. quería pasar. He didn't want to go. Mi pastor ya hacía el llamado y él se agarraba del banco. My No paso. pastor used to make the call in and he would grab onto his chair and he would sit there firm saying, "I'm not going up." Mi pastor bien inteligente empezó a hacer la oración de fe de adelante. My pastor, quite intelligent, he started Decía, doing usted the quiere aceptar a prayer of Cristo, faith repita conmigo. to the front. He would say, "If you want to Y receive hacía la Christ, oración de fe. de repeat adelante. after me," and he would do the prayer of faith. Dice, mi esposo siempre decía, creo que me lo debo haber hecho unas 10, 15 veces la My- oración my husband de says- arrepentimiento. That he would have probably done that prayer of faith 10, 15 times. Todo fue así con él. All things are like that with him. Después, en esa misma semana que yo había aceptado a Cristo, In that same week that I un accepted viernes, Christ, reunión de jóvenes, on a Friday, mi a hijo que youth tenía meeting, 16 años aceptó a Cristo. my son, who was 16 years of age at the time, he accepted Christ. Mi hijo había intentado matarse por 2 veces. My son at that stage had Y tried to nosotros commit no lo suicide sabíamos. twice and we didn't know it. Pero después que él aceptó a Cristo, nunca se apartó ni a derecha ni a izquierda, After siguió he accepted Christ, aferrado al Señor. he never let God aside to the left or to the right, but he was always holding firm to God. A los 6 meses 6 months after yo that, fui sanada de la depresión. I was healed of my depression. Realmente eran unos ataques tan feos los que me daban que I remember there were these terrible attacks that I would tenía que get, parar en el hospital. and I would end up in hospital. No sé si alguno sufre de depresión, pero uno se siente morir. I don't know if any have ever suffered of Por depression, eso but puede you entender. feel like dying, so you can understand. Pero el Señor me sanó en 3 minutos, se desapareció. But I remember in 3 minutes, God healed me and it Hasta el día disappeared. de hoy And until today, nunca más he tomado un comprimido para los nervios. never again have I taken any medication for that type of for Y a veces le depression. digo, Señor, se te fue la mano, And I sometimes say, "Lord, you went porque overboard." parece que me dejaste sin nervios. But it's like it looks like you left me without any nerves at all. Porque la verdad nunca más Because- confío tanto en Dios que I trust in God so ese es much mi única pastilla, mi único remedio. that He is my only sort of tablet. He's my only medicine. Así que tengo para cosas que pasaron tremendas en nuestro caminar con Cristo, ¿no? So I have things that I've went through in my life in my walk with Christ. Después nos bautizamos en septiembre, Until mi hijo, September we were baptized, mi my son. esposo, yo. my Y husband and I. presentamos a mi hija que tenía en ese entonces 8 años. We presented our daughter to Christ. At that age, she was 8 years of age. Y comenzamos realmente a caminar en Cristo. And we truly began to walk in Christ. En la iglesia había un instituto bíblico In the church there, they had a biblical institute. y yo me anoté junto con mi hijo porque And I remember that with my son, we put our names down. mi esposo trabajaba My 12 horas husband, por 12 horas y Ma- no siempre podía asistir. because my husband worked 12 hours a day and not always could attend. Pero para asistir había un requisito en el instituto. But in order to attend, there was one requirement to the institute.
Este es un requisito del instituto bíblico donde yo me inicié. This is a requirement of the Bible Institute that I joined. El devocional personal diario. It's your daily personal devotion. Había que hacer este devocional. We needed to do a devotional daily. A 30 años todavía guardo lo que me entregó el pastor. 30 years down the track, I Este still era un have informe personal what the pastor gave me. del devocional diario. It was a diary of my devotion. El día y la fecha, la lectura bíblica, The date, time, the scripture that we read, el texto meditado the text, y la was meditated on, duración del devocional personal diario. and how long the devotional lasted for. Eso se lo teníamos que presentar al pastor cada 15 días. I remember every fortnight we needed to Y era present bien that estricto. to the pastor, and he was quite strict. La verdad que And the truth is, al principio me resistí, at the beginning I resisted. pero quería estudiar. However, I wanted to study. Me decidí a hacerlo I decided to do it. y hoy si esto llegara a oídos de mi pastor And if this were to Arturo Eiling, reach my pastor's ear, que le digo que no se imagina lo que significó para mi vida. I would tell him he can't imagine what he Fue meant to my el life. comienzo de mi búsqueda en profundidad de Dios. It was the beginning of my deep search for God. Creo que al principio oraba 15 minutos y And I think that in the beginning I probably lasted 15 no sabía minutes. qué más orar. And I didn't know what else to pray for. Pero a medida que los días pasaban, As the days went past, le iba tomando más gusto a la oración I was enjoying prayer a lot more hasta que la necesité como el aire para respirar. until I got to the point where I needed it, like I needed air to breathe. Me encerraba, I would lock era myself capaz up. de orar 7, 8 horas encerrada I could go 7, 8 hours locked up y no me in the daba room, cuenta del tiempo. and I would lose Se me volaba. concept of time. I wouldn't realize how long I had spent there. Y lo único que yo buscaba era adorarlo. And the only thing Nunca I le pedí, searched Señor, for dame esto, dame aquello. was to worship Nunca, Him. I never nunca. said, Lord, give me this or give me Delante de that. Dios jamás. Lo único que quería era adorarlo y estar en su And the presencia. only thing I wanted at that time was to worship Him and to be in His Jamás presence. le pedí nada para mi vida. I never asked Jamás. anything for my life. Creo que ahí más que nunca comprendí And I believe there more than ever I understood a María que solo el anhelo de su corazón era estar a los pies de Jesús, Mary, that escuchando sus her enseñanzas. desire was just to be at the feet of Jesus, listening to His teachings. Y la verdad que siempre le hemos dado gracias a Dios The truth is that we've always thanked God por nuestro pastor, for our pastor, porque nos enseñó lo más valioso del mundo. because he taught us the most valuable thing Nos in the world. enseñó a amar la palabra de Dios sobre todas las cosas. Above all things, he showed us to love the Word of God. Por eso le digo que sucedieron tantas cosas en nuestro llamado, And that's why I hasta say llegar to al you llamado, that so many things happened to reaching our calling que estaríamos de vigilia. that we would be in the vigil here if I were to share them. Con referencia al pasaje que les leí In de reference to the Juan, passage that I read there in John, una madrugada, one morning, alrededor de las 5 de la mañana, I remember it was around 5 in the morning, me despertó una voz a voice woke me up, audible an audible voice. y me dijo: And he said to me, hija, ¿me amas más que estos? he said, Apacienta mis corderos. daughter, do you love me more than these? Feed my sheep, my lamb. Como se podrán imaginar, quedé que no sabía qué hacer And you can ni imagine qué pensar. I was left not knowing what to think or what Estaba to do. paralizada. I was left paralyzed, still. Más tarde llamé a un hermano que estaba muy cerca de nuestra familia y le compartí lo que me había pasado. Later on, a brother called me who was close to our family, and I shared what had happened to me. Bueno, ahí me dio algo parecido a una interpretación, pero eso quedó en mi corazón. He gave me an interpretation, and that remained in my heart. Solo con mi esposo lo compartí y no lo compartí con nadie I más. shared it with my husband and nobody else. Había pasado tal vez un mes Perhaps a month went by, cuando de nuevo me despierta la misma voz. when again that same voice wakes me up. Hija, ¿me amas? Says, daughter, do you love me? Pastorea mis ovejas. Tend my sheep. Yo no tenía dudas en mi corazón. I had no doubts in Yo my sabía heart, que era la voz de Dios. and I knew that it was the voice of God. Y esta vez le contesté: This time I answered, sí, Señor, tú sabes cuánto te amo. I said, yes, Lord, you know how much I love you. Y si yo no fuera mujer, And if I wasn't a woman, pensaría que este es un llamado al ministerio. I would have thought that this was a calling to ministry.
Yo nací en una iglesia donde la mujer calla en la congregación, I was born into a church where the women needed to be silent in the church. donde, como los judíos decían, Señor, gracias porque no me hiciste ni perro ni mujer. And as the Jews have a saying, they say, Lord, thank you because you didn't Entonces make me a imagínense dog or a woman. el conflicto que había dentro de mí. So you can imagine the conflict within me. El llamado era el mismo llamado que a Pedro. The calling was the same to that as to Peter. Si fuera en esta época ya me habían puesto apóstol. If it was in this day and age, they Esta would es la have made me época an de los apostle. apóstoles. This is the age of the apostle. Pero era un llamado al ministerio. But it was a calling to ministry. Me encerraba. I would lock La myself out. segunda vez no le dije a nadie, me encerré con el Señor The second time, I didn't tell anyone. y le pedía, por favor, revélame, ¿qué quieres que haga? I just locked myself with the Lord and I said, ¿Qué Lord, quieres reveal to que me. yo haga? ¿Qué quieres de mí? What do you want from me? What do you want me to do? Y aquí pienso hoy, qué grande es la sabiduría del sacerdote Elí, ¿verdad? And I think now how Que cuando el How Señor great. llamó a Samuel 3 veces, Eli's wisdom was when the Lord called Elijah 3 times. él entendió que era Dios quien lo estaba llamando. He understood that it was God calling him. Y le dijo, si te llama, dirás, habla Jehová porque tu siervo oye. And it says, if he calls you again, say, Lord, here I am, your servant is ¿Cuánta listening. falta hacen los Elí? And how much do we lack those ¿Cuánta Eli's falta now? necesitamos gente que escuche y nos pueda ayudar y nos pueda guiar? How much are we lacking people that can hear Nosotros us nacimos and guide us? prácticamente solos, We practically were born, we grew up by crecimos ourselves. solos We grew up ourselves. y buscábamos una guía. And we were searching Pero for Dios someone es to guide sabio. us. But God is wise. Nunca nunca elijas la dirección de un hombre sino la de Dios primeramente. Never choose the direction of man without God's guidance first. Hombres que puedan discernir. Men that can discern. Pasó otro mes Another month went past. y otro día vuelve a despertarme la misma voz, Another day, that same voice wakes me up, y me vuelve a repetir las mismas palabras. asks me the same questions. Hija, ¿me amas? Says, daughter, do you love me? Apacienta mis ovejas. Feed Yo my ya sheep. sentí que eso era demasiado para mí. I felt now that it was too much for me. Ya no pude más, acudí a mi pastor I couldn't any longer. y le expliqué lo que me estaba pasando. I spoke to my pastor and Y explained to como him what's esta era happening. la tercera vez And because this was the third time que Dios me hablaba, that God spoke to me, me dio una explicación que He bueno, gave me an no viene al caso. explanation that Y yo quedé esperando. didn't quite fit. And I Al remember pas- waiting Al pasar los días as the days went past y no obtener respuesta ni palabras, and to not have an answer or words. redoblé la oración I doubled my prayers y comencé a clamar más y más. and I began to cry out Yo more and more. sentía algo dentro de mí, era un fuego que me quemaba. I felt something within me that it was a fire No burning, encontraba sosiego. and I couldn't find any quench for it. A todo esto solo lo sabía el hermano que le había dicho al principio, mi Up to this esposo stage, y el only pastor. the brother that I had shared it with, my pastor, and my husband knew. Un día teníamos reuniones de oraciones en las casas Some days we had prayer meetings at homes. y un día estábamos orando con un grupo de hermanos One day we were praying with a group of brothers. y uno de ellos me dice, el Señor me dice One que of te ha them, pedido que ayunes por 40 días y no lo has hecho. one of them tells me, the Lord has asked you to fast for 40 days and you haven't done so. Yo me mantuve callada, no hice ningún comentario, I kept quiet, I didn't comment. pero anything. yo ya había sentido del Señor que But me I- metiera en un ayuno I had felt from the Lord to de 40 días. go into a fast for 40 days. Pero como todas las cosas a mí me daba miedo. Y si no es de Dios, But like all things, I was afraid. If it's not son from 40 God, días. it's 40 days. Así que era un verdadero desafío en mi mente, en mi corazón. It was a true challenge in me. Yo le preguntaba a Dios, pero no recibía nada. I asked God, but I didn't receive El cielo anything. parecía de bronce. The heavens appeared as if like they were bronze and nothing penetrated. Uno de esos días One of those days, estaba meditando y debatiendo en mi mente, ¿qué hago, Señor? I was contemplating and debating in my mind, Lord, what do I do? Mi hijo venía de una reunión de oración con los jóvenes. My son was returning for a prayer meeting with the youth. Me dice, mami, He says, Mom, el Señor me dijo que está esperando. the Lord told me that he's waiting. Te dijo que ayunaras 40 días y no los has He hecho. told you to fast for 40 days and you haven't ¿Es done cierto so yet. eso? Is that true? Y ahí le compartí a mi hijo lo que me estaba pasando. And I shared with my son what Y was él me happening dijo, to me. mami, comienza el ayuno, yo te apoyo. He said, Mom, start your fasting and I'll support you.
Así que al otro día comencé el ayuno con agua y a las 6 de la tarde tomando solo una sopa hasta el otro día. So the following day, I las 6 de started la fasting tarde. with a glass of water and just having a soup in the evening. Mi esposo me dice, yo no siento el llamado a ayunar. My husband said, I don't feel the calling to fast. Él no sabía, o mejor dicho, ninguno sabía de mi ayuno. Didn't know. A nadie se lo compartimos. We shared it with no one. Mi esposo empezó a orar My husband began to pray si debía ayunar o no. whether he should fast or not. Y cae una persona a mi casa y le And dice, a person comes to the home and he hermano, says, estaba orando brother, I was y en praying ayuno. and fasting, Y el Señor me dijo que ayunara 40 días and the Lord told me to fast for 40 days. y que buscara un compañero para ayunar. Y yo pensé en usted. And he told me to seek a partner to fast with, and I thought of you. A mi esposo no le quedaron opciones. And that O day, tenía que ayunar o ayunar. my husband had no options. Either he had to fast or Así he had to que fast. empezó al 9º día de mi ayuno, lo comenzó él. And so on my 9th day, he started his. Y pusimos un vellón al Señor. And we placed to the Lord Porque ya le digo, la iglesia nuestra era la mujer calle en la the congregación. fleece, because I said in our church, Y it was the habían women un sinfín de conflictos en nosotros mismos. had to remain silent, and within us there was a conflict. Así que le pusimos que si era la voluntad de Dios que fuéramos al ministerio, So we said, Lord, if it's your ministry to go into ministry, que un siervo suyo nos impusiera las manos, we asked him for one of his servants to lay his enviándonos al hands ministerio, to guide us into ministry, ya que eso era lo más difícil, since that was the most difficult of things. ya que nuestro pastor jamás imponía manos sobre nadie. Since our pastor never laid his hands on anyone, Era bien cuidadoso con eso. he was very careful with that. Llevábamos 23 días de ayuno We were fasting for 23 days. y nos tiramos al suelo a clamar a Dios. We went down to our knees and to cry out to the Lord. Señor, en realidad tú nos llamaste a este ayuno, estamos pasando hambre por pasarlo. Lord, did you really call us to this fasting, or are we just going hungry to Nos go hungry? sentíamos secos, We felt dry, más secos que nunca, we're drier than ever, y eso era un día martes. and that was a Tuesday. El miércoles era día de oración en nuestra iglesia, On Wednesday, it was prayer meeting in our church, pero era un tiempo difícil. but they were difficult times. La iglesia quedaba en Chelsea, The church at the time was in Chelsea, una hora 10 para ir, una hora 10 para volver. an hour and 10 minutes to go and an hour and 10 minutes to come back. No teníamos suficiente dinero We didn't have enough money, y me dice mi esposo, no vamos a llegar con este petrol que tengo en la camioneta. and my husband says, we're not going to reach the church there with the petrol that we've got in the car. ¿Qué te parece si vamos a una célula de que una iglesia que estaba cerca de casa? What do you think if instead we go to another cell group close to our home? Que estaban pasando unos videos del pastor Josué Irión. They were showing a few videos of Pastor Jose. Yo digo, Dios prepara el camino y Él sabe cómo hace cada cosa. You know, God prepares a way and He does things His way. Ok, vámonos. I said to him, all right, let's go there instead. Cuando íbamos llegando, When we were about to get there, me dice mi esposo, sentémonos atrás. my husband says, we'll sit at the back. Y hacia allí nos encaminábamos, íbamos con los chicos, So con on mis our dos way there, hijos. we were with our 2 kids in the car. Cuando una hermana nos ve y se levanta a saludar. When our sister sees us, gets up and greets us. No conocíamos muchos hermanos de allí. We didn't know many brothers in that church. La hermana dice, vengan, siéntese conmigo, The sister segunda says, fila. come sit with me, and it was the second row. Dios es soberano y hace como Él quiere. God is sovereign and He does as He wishes. Comienza la reunión, The como meeting starts. empieza un pastor a orar A para pastor abrir la starts reunión praying to open the service, y en medio de la oración se para. and in the midst of that prayer, he stands up. Dice, mire, He says, "Look," en realidad no nos conocía para nada el pastor. Estaba and- orando, no nos conocía. and I a tell you nosotros. truthfully, he knew Era la us. primera vez que nos veía. This was the first time that he ever saw us. He Y didn't se know us. para, dice, esperen un poquito, en He medio de la says, oración. in the middle of the prayer, he says, "Hang on a Dice, el minute. Señor me está diciendo que ore para confirmación de ministerio The Lord is telling me to pray para toda for esta familia. confirmation of ministry to this whole family." Hermano, yo creo que si no me desmayé fue porque Dios me estaba sosteniendo. I think that if I didn't faint on that moment, it was because Porque God was uno holding me up. en la mente se hace ideas Because in your que puede mind, pasar así o de la otra manera, you think to ¿verdad? yourself, it's going to happen this way or it's going to happen that way. Pero nunca que iba a ser de esa manera. But we never thought that it would happen that way at all. Fue algo tan tremendo. It was something tremendous. No solo un pastor, 4 pastores. Not just one pastor, but 4 Nos pusieron pastors. manos, nos ungieron
placed their hands upon us and they anointed us, enviándonos al ministerio. sending us out into ministry. En 1992 fue confirmado nuestro llamado, In 1992, our calling to ministry was confirmed. pero no fue sino hasta el 95 But que it nos wasn't- decidimos abrir la obra, Until 1995 that we decided to open a church. que fue otro desafío. That it was another challenge. Comenzamos en el living de mi casa, I remember starting out in the living room of my home. era un living pequeñito. It was a small living room. Cuando quisimos acordar, When we tried to remember, teníamos más de 25 personas. we had more than 25 people attending. Así que el 13 de mayo So on the 13th of May, comenzamos la obra bautizando 5 personas. we started the church baptizing 5 people. Y ese día Dios nos regaló And that day, God gave 5 us almas más, 5 more souls. las cuales perseveran hasta el día de hoy That until today they para la persevere gloria de Dios. for the glory of God. Una ya pasó a la presencia del Señor. One has already passed into the presence of the Lord. No quiero que me malinterpreten, no crean que estoy refiriéndole mi testimonio Don't want you to misinterpret me. para justificar que yo estoy aquí adelante, nada que ver. I'm not giving you my testimony to justify that I'm at the Hacía front. meses que el It's not Señor like- me venía inquietando. It's been months now that the Lord has been placing Prepara that tu burden in me, testimonio. telling me to prepare my testimony. Y esta semana en el ayuno, this peleando week, en oración con Dios, In my fasting, praying volvió a guiarme. with God, He guided me again to this. Tal vez muchas personas que están llegando Perhaps many people coming, no conocen ni apenas saben cuál es mi llamado. perhaps many new members don't know yet how my calling Luego que was. todo esto pasó y que And as all this was happening, el pastor que nos llamó para ungirnos the pastor that called us to anoint us, terminó la reunión, he finished the meeting. fuimos a hablar con él We went up to speak to him y a compartirle lo que nosotros le habíamos pedido y que estábamos en un ayuno de 40 días. and to share with him what we had been going through. Hasta el día our de hoy el fasting for pastor 40 nos days. encuentra y lo recuerda. Until today, if Porque dice, the era pastor sees increíble. us, he remembers. A él no le tocaba abrir la He reunión. says, incredibly enough, it wasn't even his turn to La open up the persona que meeting. iba a abrir la reunión se enfermó. The person that was going to open up was sick that day. Así que Dios hace como quiere. So God does Dios as He hace como wishes. quiere. El hermano que The brother tiene un tremendo don de That- discernimiento, has a tremendous gift of discernment. tal vez por eso Dios lo usó. Perhaps that's why God used him. Después de terminar nuestro ayuno, After we finished our fasting, descubro que el Señor, por su misericordia y por su gracia, I find that the Lord, through His grace and mercy, había puesto un don en mis manos. had placed a gift in my Dios hand. sabe y delante de Él jamás le pedí nada, ni un solo don ni nada. God knows, and before Him, Lo I can único say, que hacía encerrada en mi pieza era orarle, I never asked Him for a gift. All I would adorarlo do was y nada más. pray, worship Him, and nothing else. Ponía las manos sobre los enfermos y estos eran sanados. Placed my hands on the sick, and they would be healed. Las personas caían bajo el poder del Espíritu Santo People would fall under the power of the Holy Spirit. y cometimos el gran error. And we did the grave mistake. Fuimos a tomar consejo de un hombre. We went to seek counsel of a man, Porque nosotros mismos nos sentíamos because we ourselves, asustados, se puede decir. we could say that we were, ¿Sabe lo que es? Yo puse la mano afraid. encima de una persona que me dice me duele la cabeza. you know what it is? That we La placed persona se cayó. your hand on a person's head, Estaba got a más headache, asustada yo que la and- persona que se cayó. they fell over. We were more in shock than what they were. Pero bueno, son errores que uno comete y después But the mistakes that one empieza commits, a entender and then you begin to que solo en understand Él podemos confiar. that we can only trust in God. A mi esposo le dio To my Dios husband, God gave una tremenda autoridad, a tremendous authority, una tremenda voz de autoridad, a tremendous voice of como authority, pocas he visto, like I've seen para very echar few, fuera a los demonios to cast out demons, y una voz poderosa para proclamar el Evangelio. and a powerful voice to proclaim the gospel. Y Dios puso en nosotros un tremendo amor por las almas. And God placed within Tremendo. us a tremendous love Era for un the peso souls. enorme. It was a tremendous burden that we felt. Un día íbamos por Footscray caminando, iba con mi hermana María Arrieta. One day we were in Footscray, and I was with our sister Maria Arieta, ¿Sabe? walking Íbamos caminando y conversando and speaking,
Y de repente levanto mi vista And all of a sudden I lift up my y eyes veo hacia mí venir un matrimonio. and I see a married couple come toward me. Y sabe, caminaban como And you know, they were walking zombies. ¿Vio los dibujos de los zombies o cómo caminan? like zombies. Yo Have you los seen veía them? caminar así Pictures como of them muertos, walking. I saw them walking amarillos, as sin if color. they Yo dije, ¿qué seem me está yellow pasando? and pale without color. And I thought to myself, what's wrong with them? Agaché mi vista, I lowered my seguí sight. caminando, seguimos conversando I continued y walking, vuelvo a levantar la speaking. vista y nuevamente veo la misma cosa. I lift up my eyes again and I see them again. Veo venir hacia mí la gente como muerta. I see people walking towards me like as if they're Una dead. carga tan grande en mi corazón, hermano, que hasta el día de hoy lo recuerdo A y tremendous burden in my heart, es and el until peso en mi corazón. today I remember it. That weight in Cuando my llegué a heart. mi casa me encerré en When mi I habitación. got home, I went to my Digo, room Señor, ¿qué me querías mostrar? and I said, Lord, what ¿Qué are es you lo que trying me to show quieres me? mostrar? What do you want to show me? Y eso fue lo que puso el tremendo peso en mi corazón por las almas. And that's what plays a tremendous Están burden in my muertos en heart. delitos y Also. pecados. He says they're dead in their delights and Si in no their les dan sin. el evangelio, van a seguir muertos en delitos y If the pecados. gospel is not preached to them, they're going to continue there. Creo que eso fue una de las cosas que más marcó mi vida, I think that was one of the things that marked my life the porque greatest. uno no piensa que Because una cosa de esa pueda sucederle. Creo que ni you don't a mi think- hermana se lo compartí, That one of those things can happen. porque I era don't think- algo que cada vez que levantaba mi vista I even shared veía, it with my sister. veía a la gente caminando como It was muertos. something that I saw every time that I lifted my eyes. I saw people walking as if they were dead. Y eso es lo que debiéramos sentir cada uno en nuestros corazones. And that's something that we La should gente all que está feel. afuera está muerta en We should all delito y pecado. feel for the people outside Si because they nosotros all que are tenemos dead la verdad no se la damos, in their delight and in their sin. And if we don't give them the truth, es tiempo de que realmente despierte la iglesia And y it's salga a time hacer la gran comisión for que the Dios church nos to dio. truly wake up to do the great commission that God has given us to do. Fíjense en que Dios considera el amor como un requisito fundamental. God considers love like a fundamental requirement. Dios espera que amemos las almas como Él nos God amó a nosotros. Wants us to love the souls the way that He loved us. Y a veces pasamos indiferente al costado de la gente. And sometimes we walk past Sin people decirle, "Cristo indifferent te ama." of them without saying God Y a loves veces you. hay gente que sí lo necesita. And sometimes there are people that really need that. El amor es indispensable Love is indispensable a Cristo y a los demás. to Christ and the rest. Ustedes conocen 1 Corintios, ¿verdad? Dice You know, 1 Corinthians, que podemos tener todos los dones, pero si no Says tenemos amor no somos nada. that we can Nada have all the gifts. de yet nada if servimos. we don't have love, then it's pointless. La verdad que estamos viviendo un tiempo The truth is en el que that todo eso ya no existe. we're living a time now where all that La doesn't gente ya exist. no se preocupa de las demás personas. People aren't concerned about anyone else. Usted siente predicaciones de su propia carne, de su propia You feel concupiscencia, preachings of your own flesh, of their own predicando thoughts, solo preaching just prosperidad y prosperidad y prosperidad. prosperity, prosperity, and prosperity. Entonces, para guiar al pueblo de Dios, tenemos que pensar realmente, Dios puso el amor en nuestros corazones. So to guide the people Él dice of que Él God, nos dio una medida de we need to amor, think God gave us that measure of love. pero nosotros no somos capaces de amar a pesar de. But we're not capable to love in spite of. O sea, nosotros ponemos a este amo, a este no amo, a aquel amo, al otro no amo, este no me gusta, aquel no me cae bien. So we say, oh, I love him I don't love. ¿Es verdad o no? I like him, I don't like him. ¿Nos hicieron daño? No lo miro más. If they cause us harm, I'm not going to No see es them así. again. That's not how it should be. Si Dios nos hubiera pagado de la misma manera, If God had paid us in the nunca same seríamos salvos, manner, then we would never have been saved. porque nosotros Because we éramos los pecadores, no Cristo. were the sinners, not Christ. Y realmente no somos capaces de amar. And we're truly not capable to Y Dios love. dijo que debemos orar hasta por los que nos maldicen. And I say with that, we need to pray even for those who curse us. Yo sé que Dios va a levantar grandes obreros de este lugar. And I know Lo that sé. God will raise up great workers Conozco from this el place. valor y el potencial que hay en cada uno. I know the value and Sobre the todo potential los in jóvenes que son los que están más activos trabajando. upon all the youth because they're the most active working at the moment. Pero necesitamos But we need buscar a Dios. to seek God. Sobre todo los que están estudiando el liderazgo, Above all those tienen studying que leadership, buscar a Dios. we need to seek God. Dios los va a levantar, God will lift you up,
pero necesitan meterse con Dios. But you truly need to get involved Si no with aman God. la palabra, si no conocen la If you don't love palabra, the word, if you don't learn the word, ¿qué van a darle a los demás? what then will you give others? Yo creo que realmente dice que el Espíritu nos va a recordar. The Spirit Todas will las cosas. remind us of all things. Eso ha sido una de las bases de nuestro ministerio con mi esposo, Has been one of ¿verdad? the bases La of our palabra, ministry. la palabra, la With our palabra. husband. The word, the word, the word. Porque la palabra es la base, Because the word is the basis. es el pan nuestro de cada día. It is our daily bread. Podrán escribir un mensaje, You can write la a carne. message in the flesh, pero ¿qué efecto va a causar? but what effect will that cause? Justamente eso estaba hablando con los chicos Speaking that que in the están study on tomando Friday, para realmente prepararse, those that are truly studying to prepare themselves, porque realmente necesitamos prepararnos. because we truly need to prepare. Realmente And truly, creo que I es believe tiempo that it is time de que la iglesia despierte y se levante. for the church to El wake up. motivo de to darles be mi ready. testimonio The reason to give my testimony today es primeramente is firstly decirles, to tell you, sobre todo los que están estudiando, above all, to those who are studying, no crean que don't believe no estoy capacitada para enseñarlos. that I'm not capable of teaching. Tengo 25, 30 años de vivencia en Cristo. I have 25, 30 years in Christ. Hemos servido a Dios. We've served Christ. Hemos pasado We have tribulaciones, gone hemos through pasado tribulations. We have angustias gone through anguish, y Dios nos ha sustentado. and God has sustained us. Y sé una cosa firme, And one thing is firm, and I que si know ustedes no se agarran a Dios, that if you don't grab hold to God, si ustedes no ponen a Dios primero en su vida, if you don't place God in your life first, nunca van a poder avanzar. you'll never be able to advance. Sí. Hoy en día Today, nadie quiere these tomar days, su cruz y seguirlo. nobody wants to take up their cross and follow Him. ¿Sí o no? Yes or no? Realmente Dios dice God truly la says misma palabra de Dios. the same word of God. Porque no sé en su Biblia, en la mía está en letra roja. I don't know in your Bible, but it's in red in mine. Dice, si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz y sígame. It says, if anyone wants to follow me, take up the cross, Y deny Lucas, themselves, and follow me. Lucas 9:23 es aún más contundente. Luke 9:23 is even more firm than that. Dice, si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz cada día y sígame. It says, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily En este and tiempo follow hemos me. sacado la cruz, hemos sacado el pecado, In hemos this sacado time, pagar el precio. We've taken out the cross, Ya we've no taken out existe. sin, we've taken out paying a price. ¿Sí o no? They don't Usted exist escucha anymore. prosperidad, You prosperidad, hear prosperidad. prosperity, prosperity, Pero eso no prosperity. soluciona la prosperidad nuestros problemas. But prosperity doesn't solve our El problems. único que puede solucionar nuestros problemas es Cristo. The only one who Es can venir a solve Él, our es buscarlo en problems is oración, Christ. To come es to clamar a Him, Dios. to search for Him, to cry out to Him, para que Él nos pueda ayudar. for Him to help us. El costo para cost. servir a Dios es muy alto. To serve God is very high. Sé que la idea de muchos, I know that the idea of many, y no estoy en contra, cada cual piensa como quiere, and anyone, each can think as they wish, pero mi Biblia but my Bible dice says que lo único, that el único mandamiento the only commandment es amarás al Señor tu Dios is you shall love the Lord your God con todo tu corazón, with all your heart, con toda tu alma, with all your soul, con toda tu mente with all your mind, y con todas tus fuerzas. with all your strength. Este es el principal mandamiento. This is the principal No commandment. es el segundo. It's not the second. Lamentablemente siempre lo ponemos por segundo. Unfortunately, we always place it Primero second. somos nosotros y después First is Dios. us, then God. Y el segundo And es secondly, semejante. It's similar. Amarás a tu prójimo You shall como a love ti your mismo. neighbor as yourself. Entonces, ¿cómo ponemos las prioridades? And so, how do we place ¿Las priorities? invertimos? ¿Todo está primero y Dios Do we último? invert them? Is everything first, Y then eso es God? lamentablemente lo que se está viendo. Unfortunately, that's what's seen today.
Estaba mirando una prédica, I was seeing a preaching, alguien con bastante renombre someone with a renowned name. estaba predicando They were preaching en el stage, un tremendo on the camello, stage. There was a tremendous. un muñeco, ¿no? No de verdad, muñeco. Tremendo camello. A tremendous camel. Digo, ¿qué hace un camello ahí arriba? And I thought to myself, what's a camel doing on stage? Refiriéndose a que los camellos simbolizan el Sí. dinero, That camels symbolize money porque el camello traía el oro, la mirra, because the camels would bring the gold, the myrrh, y eso es lo que le están enseñando al pueblo. and that's what they're teaching the Yo people. quedo aterrada porque son gente de renombre, I thought to myself, son gente it's amazing. que recorren las These naciones, are people that are renowned. They're known y esa es la across the nation. enseñanza. And these are the teachings that they're giving. Espérelo porque la plata va a llegar, los camellos llegan Wait for con it. el oro, con Because the camels will come with the Dios gold and the silver. mío. I Digo, el thought que to viene es myself, Cristo. the one who's coming Y is no Christ. estamos preparando a la gente And we're not para la venida preparing de Cristo. people for the coming of Christ. ¿Cómo ustedes ven? How can you Yo see that? quedé en shock. I was left amazed at hearing that. No, ya vienen los camellos, ya vienen. La gente No, se the paraba y camels poco are más coming. que aullaba The la camels are gente. Una iglesia de, A yo que church sé, habría más de that would have 5,000 been- personas. Perhaps more than 5,000 people in there. ¿Cómo se entiende? How can you understand Y that? todo el mensaje fue ese. And that was the whole message. Incluso hasta sacan los textos fuera de contexto. Even verses out of context. Porque supuestamente cuando el Señor Jesús dijo yo he venido Because supposedly when the Lord said that I yo he have venido a come dar nuevas a los pobres, to give good news to the a dar poor, libertad a los cautivos to give freedom to the captive, y libertad a los oprimidos. and to set the oppressed free. Dice que los oprimidos son los pobres, And he said that the oppressed are que the esos poor. son los pobres, los oprimidos, That the oppressed are the poor por la pobreza. because of poverty. Entonces estaban echando fuera el espíritu de pobreza. So they're casting out the spirit of poverty. El Señor dijo, los pobres siempre los tendrán. The Lord said, you will Sí. always have the poor. Nosotros, los que podemos, ayudemos y nada más, otra cosa no Could podemos help. hacer. Can Pero eso es lo que están enseñando what en they're este teaching tiempo las iglesias. in this day and age in the Por churches. eso eso es a veces mi preocupación grande en la And that's why iglesia. it's always my Hermano, concern of no a large miremos church. Let's not look el peso, no miremos lo que tenemos que at the hacer weight. Let's not para look at what we servir a need to do Dios. to serve God. A veces estamos midiendo Sometimes we measure lo que hacemos what we do, y Dios and God no es así. is not like that. Hermano, yo he pasado, Brethren, I creo have que por todo. gone through, I think, through it all. He pasado por el desierto, I've gone through the he desert. pasado por el horno de fuego, I've gone through he the pasado por el Iron of foso fire. de los leones. I've gone through the El lion's den. Señor me ha llevado por el valle de sombra y The de Lord muerte. has taken me through the valley of shadow and death, Aquí estoy. and here I am. Y le digo algo, And I can tell you si something. me dieran a elegir If they were to give me the si choice quiero volverlo a pasar o no, to go through it le digo again, que sí, I would say le digo que yes, sí. and I would say yes. Escogería una vez más servirlo, I would choose to serve Him again, porque no hay nada más grande en este mundo que because there's servir a nothing Dios. greater No hay in this world nada. than to serve God. Para mí lo demás es basura. For me, the rest is rubbish. El apóstol Pablo dijo, ¿verdad? The Apostle Paul Todo lo said, tengo por basura para ganar a Cristo. I have it all as rubbish to serve Christ. Nosotros hicimos un pacto con mi esposo cuando recibimos el llamado. We did a pact with my husband when we received the calling. Te vamos a servir, Señor, cueste lo que cueste. We said, Lord, we will serve you no costó. matter the cost. Y ahora me sigue costando a mí. And Pero it el cost pacto us, nuevamente lo he hecho nuevamente and con it, Dios. Cueste it lo que continues to cueste. cost me now. But I've redone that pact with God. Cueste lo que me cueste. Whatever Aquí the cost estoy. will be, here I am. No sé cuántos están dispuestos a pagar el precio. I don't know how many of you are willing Es to pay the alto. price. No It's- crean que no. Don't be mistaken, it is a high price. Pero la recompensa vale la pena. But the reward is worth it. La recompensa vale la pena. Es The vida reward eterna en la is presencia de worth nuestro it. Dios. It's eternal life with God, our Yo God. creo que no hay nada más grande en la vida I don't think there's anything que greater in saber life que vamos a llegar arriba. than to know that we A will veces go nos up. entretenemos, Sometimes we're en cosas de acá del entertained mundo. in things out here in the world. pero el Señor dice, no ames al mundo ni las cosas que están en el But the mundo. Lord says, don't love the world or the Porque el things que ama in al it. mundo, el amor de Dios no está en él. Because the one who loves the world, the A love veces of nos God is not in them. desviamos, nos salimos del camino, Sometimes we go astray, step out of the side a little. pero
La verdad, hermanos, que hoy más que nunca, The truth is, though, now more than ever, a pesar de todas las cosas que han sucedido, in spite of all the things that have happened, comprendo la palabra del Salmo 138. I comprehend the word in Psalm 138:8. Jehová cumplirá su propósito en mí. The Lord Me will fulfill His guste, no me purpose in guste. me. Lo mismo para cada uno de ustedes, hermano. I like it, Dios va a I like cumplir it. su propósito en God cada will uno de fulfill ustedes. His purpose in each one of you, Aunque les guste o no, whether you like it Dios or lo not. va a ir arrinconando hasta que usted va a cumplir He will call el you propósito por until el you cual fulfill the Dios lo purpose llamó. for which God has called you. ¿Sí? Yes. Tal vez Perhaps el propósito de esta palabra que Dios me ha dado the purpose of this word that God has given me es que los líderes que estamos formando is for the leaders that we are forming crezcan, to grow, despierten, to awaken, busquen a Dios. to search God, Y realmente cada uno de nosotros, hermano, and truly each of busquemos the al single Señor. ones to seek God. Yo no sé ustedes, pero yo creo que el Señor está ahí a la entrada, a I la don't know puerta. about you, but God is there at the doors. Él está a las puertas. He is at the gates. Si usted está pasando por angustias, por If aflicciones, you're going through anguish, bienvenido al difficulty, club. then welcome to the Dios club. lo está preparando God is preparing con you un propósito. with a purpose. Nada sucede por casualidad en Dios, hermano. Nothing in God happens by Yo soy coincidence. testigo de que nada en esta vida I'm a sucede witness por that casualidad. nothing happens by coincidence. Yo creo que Dios And I believe that God, a cada uno de ustedes le ha dado to each one of you, He has un don, given a gift. le ha dado algo para hacer He has given you something to do, y tienen que cumplirlo. and you need to fulfill it. Tienen que cumplirlo porque realmente Dios eso es lo que espera de cada uno de You need to nosotros. fulfill it because that's truly what God awaits Que from lo each one of cumplamos. us. Realmente And truly, yo lo que quería, hermano, era traerles what I wanted to do today was to bring to you un poco de la vivencia just a little de bit nuestro ministerio. of the life of our ministry. El 13 de mayo de este año vamos a cumplir 23 años en el ministerio. The 13th of May this year, we're going to be 23 years in the ministry. Mi esposo ya alcanzó la meta. My husband has now reached the goal. Yo aún tengo que seguir peleando I still need to continue fighting la buena batalla de la fe. the good battle of the faith. Y realmente And confiar truly trust en que Dios está con nosotros. that God is with us. En medio de las pruebas, en medio de las In the tribulaciones, midst of Dios trials, está in con the midst of nosotros. tribulations, God is with us. Recuerde que Dios llevó al pueblo de Israel en el Remember desierto that God 40 años Took the people of Israel in the desert for 40 years para probar qué había en su corazón. to test what was in their A heart. veces nosotros pasamos por desiertos Sometimes we go through porque Dios deserts quiere saber qué hay en nuestro because God corazón. wants to know what there is in our heart. Si somos capaces de amarlo If we're sobre capable to todas love las Him cosas, above all situations. ¿sí? A veces ponemos nuestra Sometimes familia, we nuestros place hijos, our family, todo our children, antes que Dios. everything else before God. Perdóneme, pero yo no creo en eso. Forgive me, but I Yo don't creo que believe Dios in es it. primero en mi vida, I believe God is first in my life. primero en mi vida. Dios sabe que hemos God knows renunciado a muchas cosas con mi esposo, that we muchas. have denied many things with my Y no me denied many things with my arrepiento de husband, una sola, and that I don't repent of any porque of them sé because I que know todo lo que sucedió fue voluntad that de everything that Dios took place was the will of God. y que yo no puedo transar con el mundo ni con la gente, ni And aún I cannot ni transcend with the aún world, siendo mi propia with the familia, people, ni aún siendo mis hijos. even if it's my own Jamás family, transaré my own con children. algo que no esté dentro de la voluntad de Dios. I will never allow anything that's not within the will of God. Por eso le digo, hermano, el That's why I evangelio say the gospel cuesta costs, y va a seguir costando and it will hasta que continue Cristo to cost venga. until Christ Pero returns. eso sí, lo que hay que tener en claro, But what we need claro to keep clear es que Él tiene que ser el primero en is nuestra that vida. He needs to be first in our lives. No hay otro primero. There is no other first. Si nosotros invertimos If we el orden, invest, ahí están nuestros problemas. if we invert the order, then we have a problem. Algo simple. But something simple. Usted no diezma, usted no recibe nada. If you don't tithe, you don't receive Usted anything. no ora, If you Dios don't no le pray, contesta. God doesn't answer. Usted no se acerca a Dios, Dios If no you se don't acerca a usted. draw close to God, God does not draw Dios dice, close to acércate you. a mí, yo me voy a acercar a God ti. says, draw near to me, and I will Entonces draw near to you. son cosas básicas And so en la these vida del are cristiano. basic Si usted things no in the lee la Christian palabra, life. If usted you don't muere read de the word, inercia. there Es is no como que life usted in no you. comió. It's as if you didn't eat.
Si nosotros necesitamos el pan a cada día, ¿cuánto need más necesitamos la palabra de Dios para our bread alimentarnos daily. espiritualmente? How much more do we need the Entonces son word puntos. to feed us spiritually? Que yo quisiera en esta noche que les quedara claro, hermano. These are points that tonight No I es- would like them to be clear. No es lo que yo creo, no es It's lo que yo pienso, Not what I think. es lo que dice It's Dios en not su what palabra. I believe. It's what God says in His Word. ¿Sí? Yes, Y eso es de vital importancia si queremos alcanzar and that's of great importance. la vida eterna. If you want to Si reach eternal queremos life, alcanzar cuando Él venga, if you want to reach que when nos He vayamos comes, con Él. to go with Him. Yo no creo que la salvación no se pierda, hermano. I don't believe Yo creo que si no hacemos las cosas That como debemos salvation hacerlas, Dios no está obligado it's firm, a salvarnos. but I believe that if we don't do things the way God wants us to do, Yo puedo llorar, we gritar, can lose salvation. y Dios no se va a llevar I por can mi scream, grito ni por mi jump. llanto. God will not be swayed by my Dios screams se or va my a llevar shouts, por mi fe. but God will be swayed by my ¿Por faith qué lo que hago? of what I do, ¿Por qué lo hago? why ¿Para I qué do lo it, hago? and because of Siempre he creído y seguiré creyendo I've que always Dios va a believed juzgar that las God will judge motivaciones de nuestro corazón. the motivations of our heart, ¿Por qué hacemos las cosas? why ¿Por we qué do las things, hacemos? why we accept them, ¿Por servir a Dios? To serve ¿Por God. agradar al hombre? to please man. ¿Por qué lo hacemos? Why do we do it? Y eso es lo más importante. And that's the most important of things. Pongámonos en pie, hermano, Let's en be esta standing tarde. today, brethren. Que realmente en esta tarde el Señor, That today the Lord algo de truly, lo que he hablado pueda quedar en sus corazones, of something that we've spoken, may it truly reach, pueda hacerlo remain in meditar our hearts, that we may meditate o on it, hacerlo razonar a veces en cosas and perhaps make us reason in things que están en nuestros corazones, ¿verdad? that are within our hearts, Pero no los hemos puesto en práctica. but we haven't put them into practice. Sobre todas las cosas, recuerde siempre que Dios lo ama Above all, remember that Sobre God todas loves las you cosas. above all things y Él quiere y anhela tener He comunión wants- con usted. and desires to have that fellowship with you. Él quiere que usted se acerque a Él, He wants you to draw near to Him, que usted pueda hablar con Él, for you to speak to Him, que el Espíritu Santo pueda tener esa comunión that the Holy Spirit can have that real y fellowship, verdadera con cada uno de ustedes. real and true with each one of you. El Espíritu Santo no es una fuerza activa. The Holy Spirit is not an active force. El Espíritu Santo The Holy Spirit nos anhela celosamente. desires for us jealous. Yo a veces pienso, Sometimes I ¿cuántas think veces how many times no he ido a mi lugar de oración that I have not gone to my place of prayer, y allí estaría el Espíritu Santo esperando que yo llegara? and there the Holy Spirit is there waiting for me Pero to me come. entretuve en tantas otras But I was cosas so involved with other things que llega la noche that the night comes y ya estoy cansada. and I'm too tired. Pero el Espíritu Santo ha estado allí But the esperando que Holy lleguemos, Spirit has been there esperando waiting, para hablar con nosotros. waiting to speak to us. No se olviden, hermano, no se Don't olviden forget que el Espíritu es el Espíritu de Dios that the Spirit is the Spirit of God, y que Él nos anhela, nos espera, that nos He ama desires for us, waits for y us, quiere tener relación con nosotros. and He wants to have a fellowship with us. Desde el principio de la creación del mundo, From the beginning of creation Dios of the quiso world, tener relación con el ser humano, He wanted to have that fellowship with the human being, pero nosotros but we no nos acercamos a Dios. didn't draw near to Him, Y yo creo que Él se debe entristecer and I believe that He was saddened de ver que no anhelamos estar en su to presencia. see that we didn't desire to be in His presence. Por eso en esta tarde, hermano, That's why, brethren, today, si usted siente haga un compromiso usted solo con Dios. if you feel to do so, do a commitment Un with God compromiso de yourself. que usted lo va a buscar, A de que va a commitment anhelar su that you will presencia, seek Him, that you will seek His presence, de que usted va a tratar de escuchar su voz. that you will try and hear His voice, Ejercite su oído espiritual para oír la voz de Dios. to exert your spiritual ear in the voice. Y eso solo se logra en la That's only comunión con Él. achieved in fellowship with Him. Él quiere darle todos los regalos que Él tiene para darle, He hermano. wants to give you all the gifts that He has. Tiene tremendos regalos para darle. He has tremendous gifts to give. No los desprecie, hermano. Don't Porque- cast them aside, Tal vez después lo va a anhelar y no lo va a poder alcanzar. because down the track you might desire them and you won't reach them. Acérquese a Dios mientras Él está con la vara y el callado. Draw near to God while He can be found. Cuando Él está con todo su amor esperando por nosotros. When He's there with all His love waiting for us, Porque Dios nos ama. because God loves us.
y nos ama con amor eterno. And He loves us with the eternal love. Yo te doy gracias, Señor, en esta tarde. thank you, Gracias Lord por tu Jesus. amor, gracias por tu Thank you misericordia. for your love, for Gracias your por mercy. todo lo que tú has hecho, We thank you for all that you've done, por lo que hiciste y lo que harás aún, Señor, for what you did, Lord, and for en what you cada want to una de do nuestras vidas. in each one of our lives. Espíritu Santo, Holy Spirit, derrama una unción sobre cada uno de mis hermanos. pour out Un an deseo de anointing buscarte, un deseo upon de each of my brethren, anhelar tu a presencia, desire Señor. to search for Así you, como- a desire to want your presence. Así como anhelamos el agua cuando tenemos sed, oh Just as Dios. we thirst for the Que water when we podamos are anhelar tu thirsty, presencia, Padre Santo. may we want your presence in the same way. Que podamos, Señor, saber que tú nos estás esperando. May we know, Lord Jesus, that you are waiting for us, Que tú quieres tener comunión con nosotros. that you want to have fellowship with us. Señor, ayúdanos. Lord Jesus, help us. Ayúdanos, Señor, porque Help us, solo Lord no God. podemos. Because we can't do it alone. Señor, solo no podemos. Lord Jesus, we can't do it alone. Tú eres quien produce en nosotros You are the one that produces el in querer us como el hacer por tu buena voluntad. the desire, Lord, to do your good will. Ayúdanos, Padre Santo. Help us, Father God, Ayúdanos a entender us tu palabra, a to entender understand your tu word, llamado, a to entender understand your calling, lo que tú tienes para cada uno de to nosotros. understand what you have for each one of us. Tú dices que nos hiciste reyes y sacerdotes, Señor. Lord, you made us kings and priests. Ayúdanos, bendito Dios. Help us, dear God. Mientras adoramos a Dios, hermano, As we worship God, si usted brethren, siente el pasar al frente, if you feel pase. to come to the front, do so. Mientras adoramos, As we worship, el Espíritu de Dios se mueve en medio nuestro. the Spirit of God moves within us. Alábelo, hermano, en esta tarde. Just worship Him tonight. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm aware. Lord, have your way in me. Estás mi deseo, honrarte, oh Dios, con todo mi ser te entrego a ti. Con todas mis fuerzas
doy mi corazón. Yo vivo para ti y en cada partida mientras haya aliento en mí. Dios, haz tu obra en mí. Hoy te rindo mi Esa sea ser. nuestra oración, hermano. May this be our prayer, brother. Dios, haz tu obra en mí. God, do your work in me. Cámbiame, Señor. Change Cambia lo us. que haya que cambiar. Change what you need to change. Señor, lo que no sirve, quítalo. Lord, what is not worthy, Para que me remove estorbes, it. Señor. No point in having it. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way. Haz tu obra, Señor. Lord Jesus, do your work. Necesitamos de ti, Señor. Lord, we need more of you. Necesitamos que tú nos laves, nos limpies, nos We need you purifiques. to wash us, Lord, to cleanse us, Que to renueves en purify us, nosotros un corazón recto, to Señor. renew in us, Lord Jesus, a rightful. Renuévanos, Padre Santo. Father God, renew us. Renuévanos. Necesitamos de ti, Señor. Renew us, Lord. We need more of you. Cristo, yo me entrego, el fin de serle fiel. Para siempre quiero amar.
Que sea una oración, hermano. Nos rendimos a ti en esta tarde, Señor. It's our prayer for today. Nos rendimos, Señor. We surrender to you, my God. Cristo, yo me entrego, quiero serle fiel. Todo a Cristo, yo me entrego, quiero serle fiel. Todo a Cristo, yo me entrego, quiero serle fiel. Todo a Cristo, yo me entrego, quiero serle fiel. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. Tú le dirías a la montaña, muévete. Esa montaña se moverá, esa montaña se moverá, esa montaña se moverá, esa montaña se moverá. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. Esa montaña se moverá, esa montaña se moverá, esa montaña se moverá, esa montaña se moverá. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. Tú le dirías a la montaña, muévete. Muévete, esa montaña se moverá, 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 esa montaña se moverá.